Sou, dann mengen ech kënne mer ufänken. Léif Kameroden a Kamerodinnen, Membere vun déi Lénk a Sympathisantinnen, ech begréissen Iech häerzlech um zwanzegste Kongress vun déi Lénk a ganz besonnesch dëst Joer am Zeeche vun de Gemengewalen. Och eis Kandidaten a Kandidatinnen, déi sech opstellen, fir déi Lénk ze representéieren, an och all zesummen déi, déi de Programm un de Mann an un d'Fra bréngen. Dat Ganzt mat engem Programm, dee sech weise léisst a mam Zil, dass et de Leit besser geet. Mir sinn och net egal wou, mee dëse Kongress fënnt zu Bouneweg statt, meng Heemechtsvéierel, den Secteur BO. Bouneweg ass an zwee gedeelt, de Süden an de Norden. Mir kennen dat alleguerten e bëssen. De Süde vu Bouneweg ass de gréisste Véierel mat 13.000 Awunner an zesummen, den Norden an de Süden, sinn et ongeféier 17.500 Awunner. Dat si méi Awunner wéi d'Gemeng Hesper. Wann Bouneweg an den Zeitungen ernimmt gëtt, dann huet et meeschtens mat engem negativen oder mat engem trageschen Ëmstänn ze dinn. Zwou Feminiciden huet Bouneweg an den leschte Joren erlieft an och en trageschen Doud vun engem Mannerjäregen. Bouneweg huet awer och eng ganz grouss Konzentratioun vun Hëllefsstrukturen, déi disproportionéiert, soe mer mol esou, zu deenen anere Véierel sinn. 9 vun 18 Opfangstatioune sinn hei eleng zu Bouneweg. An dat mierkt een och, wann een d'Preoccupatioune vun den Awunner lauschtert an de Véierelsversammlungen. Wärend déi aner Quartieren sech iwwer d'Belästegung vun de Kueben opreegt, ass et zu Bouneweg d'Zesummeliewen zwëschent deene verschidden Realitéiten, déi zu Tensioune bréngen. An doropser musse mir eng Léisung hunn als Stater Lénk. An ech sinn och der fester Iwwerzeegung, dass mer déi Léisungen och an eisem Programm hunn. Bouneweg huet awer och ganz schéin Säiten. Si ass lieweg a generell frëndlech. Associatiounen, déi sech déi groussen Asaz weisen, vun de Scouten bis op d'Musekschoul, Jugendhaus an och Noperschaftsgäert. Dënschdes de Maart hei zu Bouneweg an Samsdes moies e feine Geméiskuerf aus engem solidareschen Landwirtschaft. D'Bild insgesamt net nëmme vu Bouneweg, mee och vun der Stad huet sech an deene leschte 40 Joer verännert. Méi wéi 100.000 Frontalieren, déi massiv zu der Ekonomie bäidroen, eng 70.000 Matbewunner, déi potentiell Wieler kéinte sinn, a bis dato hu sech méi wéi 8.000 Stater ageschriwwe fir d'Gemengewalen. Mir hunn och doropserhin eng Campagne lancéiert als Stater Sektioun, mee och Awunner aus der Stad, déi der Idee, déi der Idee, dem, der Ideologie, der Idee bäidroen. Dat heescht, et sinn net nëmmen Membere vun, vun déi Lénk, mee och ganz normal Awunner vun der Stad, wou mir aktiv op d'Leit duerginn an hëllefen, sech aktiv fir d'Gemengewalen anzeschreiwen. Do ass eng Dynamik entstanen, déi mir esou schnell net wäerte fale loossen. An och no de Wale wäerte mir aktiv op d'Awunner agoen, mat engem oppent Ouer an och den Austausch, deen an deem Moment entsteet. Dat nennen ech lénk Politik. An duerch eis proaktiv, merci. An duerch eis proaktiv Campagne, fir d'Awunner opmierk ze maachen op hiert Wahlrecht, kruten déi Lénk Stad. Leider eng Plainte. Mee dorobber geet mäi Kolleeg, de Guy Foetz, duerno méi an. Ech wollt just vläicht nach eng Kéier erwähnen, Mir soen dach de Leit net, ween se sollte wielen. Ech hoffen, dass d'Leit mature genuch si fir eng eegen Entscheedung ze huelen. Mee mir ginn, mee mir soen hinnen, si solle vun hirem Wahlrecht Gebrauch huelen. Dir kënnt Iech, dat ass elo eng witzeg Anekdot aus mengem Liewen, Dir kënnt Iech virstellen, dass meng Elteren an och hire Frëndeskrees zimlech verwonnert war, wou ech 2013 déi éischte Kéier fir déi Lénk kandidéiert hunn. Dat war scho bal eng Sënn fir meng Famill. Si hätte sech gewënscht, dass ech mat bei enger csv engagéieren, vue que dass ech mat enger mat de kathoulesche Wäerter opgezu gi sinn. An ech muss Iech gestoen, dass ech keng Minutt vu menger Entscheedung bereien, dëser Partei bäigetrueden ze sinn. Wann een de Moment ukuckt, wat sech déi Partei, sougenannte chrëschtlech Partei, hei zu Lëtzebuerg erlaabt, da froen ech mech, ob mir déi selwecht Bibel gelies hunn. Heescherten sinn net nëmmen déi eenzeg, déi aus der Stad verdriwwe ginn. Duerch d'Wunnengskris hunn vill Stater missen hiert Ëmfeld verloossen, d'Land verloossen. A wéi vill Studente kommen och no de Studiumen einfach net zréck? Ech muss Iech soen, déi Realitéit ass nach net wierklech ukomm, an zumools bei der DP. D'DP gesäit d'Wunneng als eng Investitiounsanlag. déi dozou déngt, esou vill Gewënn drop ze schloen, dass et sech lount, reieweise Haiser, Wunnengen, Terrainen einfach eidel ze hunn. Wéi laang solle mir deem Zirkus nokucken? An ech soen et och lo hei an dësem Kongress, dass all Buergermeeschter a Schäfferot muss bei de Gemengewahlen Faarf bekennen, wat d'Logementspolitik ugeet. An all Wieler a Wielerin muss sech d'Fro stellen, wou en an den nächsten zwee, fënnef, 10 Joer nach wäert wunnen, wann deen dote Buergermeeschter oder deen dote Schäfferot nach un der Muecht bleift. An d'Resultat, déi mir haut an der Stad kennen, mee och Dir an Äre Gemengen, ass, dass Communautéiten auserneegerappt ginn, d'Familljen an de Frëndeskrees sech am Alldag net méi kann ënnerstëtzen, well se Kilometeren ausernee liewen. Fir déi eng ass et en Invest, fir eis, déi Lénk, ass Wunnen e Grondrecht a Liewensqualitéit zugläich. Fir datt et de Leit besser geet, muss méi ëffentlech Wunnenge gebaut ginn an déi Wunnenge mussen och ëffentlech bleiwen. Den zwanzegste Kongress ass och a mengen Aen, mee an Aen vu ville Memberen, e wichtege Kongress an der Geschicht vun déi Lénk. Mir wäerten am Laf vum Dag gemeinsam eng Entscheedung huelen iwwert d'Paritéit an eisem héchste Gremium, der Nationalkoordinatioun. An d'Fro stellt sech, ob mir bereet sinn, en neie Kapitel opzeschloen. Ech freeë mech op jiddefalls op d'Diskussiounen an dee Wee, dee mer haut wäerten agoen. An ech weess, dass mir net gewinnt si bei déi Lénk verschidde Leit ze honoréieren, mee e bëssen emotional, a mengem kuerze Mandat hat ech d'Éier mam Guy Foetz d'Bänk zesummen ze deelen an ech sinn ganz oft frustréiert, mee de Guy Foetz ass a mengen Aen. Definitiv besser wéi de Google. De Google. An dofir gi. An hat och gëschter Gebuertsdag, dofir kënnt déi Éier ganz un de Guy. Ech si wierklech frustréiert mat deeër Suchmaschinn gewiescht, wann ech verschidde Saache gesicht hunn an ech wosst, wann ech dem Guy uruffen, da kréien ech en Lexikon oder eng Historie vun Dokumenter an dofir danken ech dech och fir déi schéin Zesummenaarbecht.